ukuthi inamba yande nangakhona. Siyawenza umehluko kodwa awuhambi ngespeed esisifunayo. Umphathiswa wezothutho kuzwelonke uthi urhulumente sehambe umgama obonakalayo ukwenza inguqu kwicandelo lezophapho. Baqhankqalaze kunxweme laseMuizenberg eKapa abathandi bolondolozo lwezendalo benyevulela iinkampani zerhasi neole zifuna ukushishina kufutshane nonxweme. Yenyukele kwindawo yesihlanu kumanqwanqwa PSL Kaizer Chiefs emva kokubetha iPulukwane City ngelinye kwiqanda ngalemva kwemini. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT. Khongozelani uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiswa wezothutho uSindisiwe Chikunga uthi urhulumente wenza inzame zokuzisa inguqu kwicandelo lezophapho kweli. Umphathiswa besenza intetho ephambili kumsitho wosuku lwehlabathi lokuqaphela ezophapho phantsi komongo othi Advancing Innovation for Global Aviation Development obanjelwe kwisikhululo senqwelomoya saseBulembu eQonce eMpuma Koloni. Usuku i-International Civil Aviation Day lujolise kuphawuleni ezophapho jikelele nokuphuhlisa uqoqosho kwaye enye yenjongo kukunika ulwazi kuluntu ingakumbi ulutsha ngeli candelo ngoba abanye abafuni ukungena kweli candelo ngenxa yokungabi nalwazi oluphangaleleyo kunye neendleko zezimali eziphezulu. Ndifunde ukubana I can do more than like any jobs up there, like aircraft, air transport, and indikhuthazile ukuba mandifunde more about it. Usukela ndize apha namhlanje ndifundile nzulu about aviation and many more ezinye i-careers ezinge-aviation. Ukanti ukuzinikela nokuxabisa ixesha kuyadingeka kweli candelo. Bekungekho lula ukuthi ngibe khona ku-industry, especially being a young black female. So being intombazane that is young and trying to find my feet within the industry, it wasn't easy. But now I've found my feet because I've gotten the gist of ukuthi kufanele ngenze njani many ezithize in the industry. Kodwa wona umba wenguqu usengumngeni. Sibathathe endaweni zasemakhaya kuma-families angathathi indawo bahambe bayotraina khona. So sizama lokhu ukuthi sikhulise inamba yamanye abangebona laba bebekade beyama-pilots kuphela ukuthi inamba yande nangakhona. Siyawenza umehluko kodwa awuhambi ngespeed esisifunayo. Kusenjalo urhulumente ujonge indlela zokuphuhlisa esi sikhululo senqwelomoya iBulembu ukuze luvelise uqoqosho lwalommandla. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kwisikhululo iBulembu ngaphandle kwaseQonce. Sele ifanisiwe izintsapho inxenye yamaxhoba asixhenxe athe alandulela eli kwingozi yebhasi eyehle phakathi kweLidenburg neSabi eMpumalanga. Le bhasi ibilayishe amarhamente ecawe ukusukela Limpopo isingise eSabi ngethuba ibhuqa kwindlela uR37 izolo. Abantu abasixhenxe babhubhe kwindawo yexhwayelo ngelixa bayi-52 bamkelwe kwintlaninge yezibhedlele ngenxa yokonzakala kuquka umqhubi. Le yibhasi ebikhwelise abantu abayi-59. Isixhenxe sitshabalale kwindawo yesehlo. I-52 yabantu yaleqiswa ezibhedlele bambi bonzakele ngokumandundu. Ingxelo ihambisa ithi abakhweli ibingamarhamente etyalike nebesuka eMukopane ebhekisa amaqombo eSabi kukhuphiswano lomculo. Zikwazile ezinye iintsapho ukufanisa imizimba yabantu bazo. Logama ezinye zilindeleke ngomvulo. Isebe lezokhuseleko eMpumalanga liphanda ngesizekabani sengozi. Most of the family members have been notified. We've also been reliably informed that some of the victims are people who are related. But then safe to say all the stakeholders who investigate this major crashes, that includes RTMC, the police and our safety engineering unit, they've already commenced with the investigations. Ngokwengxelo yatanci umqhubi uphulukene nolawulo lwale bhasi ze yakhalala indlela. Isibini bingamalungu osapho olunye kanti omnye ulimele ngokumasikizi.
Banikwe imbeko abasebenzi bezempilo abali-12 abaphulukana nemiphefumlo ngethuba kuqhushumba irhasi ngakwisibhedlele iThambo Memorial eBoksburg eGuruleni ngosuku olwandulela iKrisimesi kulonyaka uphelileyo. Kutyhilwe ilitye lokubakhumbula kwisibhedlele iThambo Memorial ukuphawula unyaka asusela kwenzeka le ntlekele. Kunikwa imbeko amaqhawe ecandelo lezempilo ali-12 esibhedlele iThambo Memorial aphulukana nemiphefumlo kwintlekele yokuqhushumba kwetanki lerhasi kulonyaka uphelileyo. Kutyhilwe ilitye lesikhumbuzo ngoxaba lamaxhoba usapho kunye nabahlobo. We feel very much happy that they were recognized and their families as well are given at least the closure today. Iintsapho zaba basebenzi zithi indlela abasoleka ngayo yazishiya zinxunguphele zothukile kodwa zizamile ukupholisa amanxeba. Ezi ntsapho zihambise umbulelo ngesi sikhumbuzo. We're not just forgotten, but at least everybody knows that there were people that lost their lives. Kodwa kwezinye iintsapho esi sikhumbuzo asizincedi nganto. Sekuphele unyaka usapho lukaPeggy Mayila lusokola ukufumana imali zakhe ukuze lukwazi ukondla abantwana bakhe abathathu. School fees, and then now they are staying with their grandmother, so they just struggling. We have managed to resubmit all of these claims. We are assured by our sister departments, Department of Employment and Labour, that from the time when we have lodged the claims to the time when they are given the awards, it shouldn't exceed more than 30 days. Enika imbeko kwaba basebenzi umphathiswa wezempilo eGauteng ubalule intlungu ababephantsi kwayo abasebenzi bezempilo ngosuku lwentlekele. Uthe lilitye liza kuhlala lisisikhumbuzo saba basebenzi abaphulukana nobomi besenkomeni. This wall is not just a structure of stone and names. It is a symbol of the lives that touched us, the hands that healed and the hearts that cared. It is a reminder of the personal sacrifices made and the professional dedication shown by our colleagues. Ukanti nabo basindayo kule ntlekele baye bakhunjulwa ngobugorha nangokuzimisela kwabo kumsebenzi wabo. Abaxhasi beGreenpeace benze uqhankqalazo olusingisele kulwandle eMuizenberg eKapa oluqhankqalazo ngamanyathelo enxalenye yokwembiwa kweoli nerhasi kumimandla yonxweme kweli zikomishoni zamazwe ngamazwe zisenzela inzuzo yazo. Kucwangciswe ekubeni kwenziwe uqhushumbiso phantsi kwamanzi olwandle kunxweme lelizwe apho kunokufumaneka khona ioli nerhasi phakathi kwezambiwa zendalo. Oluqhankqalazo luze emveni kokuba kurhaneleka ukuba urhulumente uthe wanyevulela isibheno semibutho yokusingqongileyo enikeza imvume kwiinkampani ngelithi maziqhubeke zambe. It's hugely significant. Our government has given permission to international oil and gas firms to exploit offshore for oil and gas. It will destroy our ecosystems and it will destroy the livelihoods of fishing communities. Ikwasesisigqibo ke kubonakala ukuba sivuselele umnyele phakathi koluntu. There's no fair deal in this. What we're saying is you need to stop with what you're busy doing, because the Aboriginal people are awake to defend their oceans, they are awake to defend their land issues, they are awake to defend their resources that you are using. Amachantliziyo kusingqongileyo athi avela ngalo zonke egxwala emswaneni ukwenzela ukuba livakale izwi labo. People need to stand together. It's come to a point where people are not standing together and our oceans are dying every day. And it's come to a point where government is just making money off the people. Akwakholelwa ekubeni oluqhushumbiso lenyikima emathunjini olwandle lakuthi lichaphazele gwenxa ubomi bendalo yolwandle, nto leyo enokudala intlekele ngokwendalo. Ndimlamli Maneli weendaba ze-SABC eKapa. Kwalapha ezindabeni urhulumente waKwaZulu-Natal ngokubambisana nenkampani yamachiza ukuqeqesha abalimi bentsangu abayi-600 abanemvume yokuyityala. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele ezindabeni zethu ngokuhlwanje uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwikhasi le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe.
Umphathiswa wezothutho kuzwelonke unkosikazi Sindisiwe Chikunga uthi urhulumente sohambe umgama obonakalayo ukwenza inguqu kwicandelo lezophapho ebethetha kumsitho wokuqaphela usuku lwezophapho kwihlabathi kwisikhululo senqwelomoya iBulembu eQonce. Ixesha leziyunguma lixesha lovuyo nethemba kwabaninzi kodwa kwabanye lelonxunguphalo. Umbutho okhathalela abangenamakhaya eThekwini uthi lonyuke kanobomi inani labantu abahlala ezitalatweni ukusukela ngexesha lobhubhane i-COVID-19. Iziyobisi, ukusetyenziswa gwenxa kotywala nokuphulukana nemisebenzi zezinye zezizathu zokuhlala kwabaninzi ezitalatweni. Kuna imvula eThekwini, uMegan Ostieze neqabane lakhe uJohan Roberts bazingela indawo yokufihla intloko phantsi kweveranda yevenkile. Ostieze nekusele kuzinyanga ezithwele oko ebehlala esitalatweni inyanga ezintathu emva kokuphulukana nomsebenzi ngenxa yokusebenzisa iziyobisi. Ngokwekhaya usuka eClerksdorp eMntla-Ntshona uthi wanyanzeleka ahambe ngenxa yomyeni owayexhaphaza. Xa kungoku amaxhala axhomile woyika ukuzala umntwana engenandawo yokuhlala uthi unomnqweno wokuya kumama wakhe eRhawutini. I was pregnant when I came to Durban. I didn't know that I was pregnant. But obviously I'm concerned because I'm almost with my farm reaching over the half mark of my pregnancy. uRoberts uthi ayondlwane yanetha ukucela amalizo ezitalatweni ukuze abe nemali eyaneleyo yokuthenga ukutya kwaneyokubhatala indlu. So yeah, it's not easy because we are struggling. We are being chased away by the robots, sometimes by metro. So if it rains, you don't want to get wet. So you just hope that someone will bless you for the day. Oneminyaka engamashumi amathandathu ananye uDinesh Dazarath naye waphulukana nekhaya emva kokuba ifactory awayesebenza kuyo kwicandelo lombane yavala mba emva kwezikhukhula zonyaka ophelileyo. I'm still living, but not the easiest way. I don't want to be. I want to go back to work. I want to go back to everything else. Iziko iDennis Hali linikeza izindlu zethutyana kwaba bengenamakhaya kwesi sixeko bebanika ukutya, amanzi nezindlu zangasese. Abanye badala bambi sebebuthathaka ukanti abanye bakhubazekile, abanye ngamakhoboka eziyobisi. I would say maybe 5,000-6,000 even that are homeless. Nanjengoko ixesha leziyunguma seligalelekile, eliziko lihlaba ikhwelo kumaSamaria alungileyo ukuba abe nobuntu olule isandla. Isizwe samabomvana sibhenele kwingalo yomthetho ngakurhulumente weMpuma Koloni nomongameli Cyril Ramaphosa ngokuba bunikwe ingqwalasela ubukhosi bamabomvana. Esi sizwe sinyanzelisa iwonga eliphezulu lobukhosi linika unkosi ithanda abantu gwebindlala. Lo mba ubuchotshelwe inkundla ephakamileyo yaseMpuma Koloni eMthatha. Ibigcwele qhu inkundla ephakamileyo yaseMthatha ngamabomvana eyekuxhasa inkosi yawo uthanda abantu gwebindlala. Amabomvana athi mininzi iminyaka engathathelwa ngqalelo kubukhosi bawo. Akwathi njengenzala kakumkani uGambushe kufanele athathelwe ingqalelo njengesizwe sineenkosi zomthonyama ezimele izizwe zohlukeneyo ezimela ubukhosi obunye. Size apha ecourt kuba sifuna iposition amabomvana arecognizwe njenge-principal traditional community. Esi sizwe sithi saba sesokuqala ukuhlala kumhlaba ophakathi komlambo uMthatha noMbashe. Bathi unkosi uGwebindlala makabe inkosi elawula iinkosi ezizimeleyo zezizwe zakwabomvana. Unkosi uthanda abantu Wilson Gwebindlala arecognizwe naye njenge-leader ne-principal traditional leader yamabomvana. Lo mhlaba kuthethwa ngawo wakwabomvana kuthiwa uphantsi kobukumkani bamaXhosa. Ikumkani yamaXhosa uvula ikhaya Sigcawu akahambisani kwanaso esi sicelo. Bangeke bayinikwe le nto bayifunayo, bafuna bona babe nomhlaba wabo wodwa owahlukileyo apho banamasiko wabo wodwa bengahlelanga nemigano, bengahlelanga namakiti, bengahlelanga namatshawe, bengahlelanga nezinye izizwana eziphaa. Kwa esi sikhundla sifunwa ngunkosi uGwebindlala kuthiwa asikho kwasona kwizikhundla zobukhosi. Yayiphikisiwe ngo-2014, isaphikiswa nangoku nayi-House of Traditional Leaders. Ayikho kwi-structure se-traditional leadership lento.
Isigwebo sisankonyiwe kule nyewe. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Usosiba jikelele we-ANC Mnumzana Fikile Mbalula uthi ukusekwa kwamaqela ezopolitiko amatsha zinzame nje zokutshabalalisa i-ANC. Ukuthethe okwe-Rustenburg eMntla-Ntshona nalapho eli qela belibambe inkqubo yokuhlaziya umqulu walo wezithembiso. OkaMbalula ukhuthaze amalungu eli qela ukuba asebenze nzima ukuqinisekisa impumelelo ye-ANC kunyulo lonyaka ozayo. Political parties, they are forming them for the ANC. Maburu, Akhale, Akopani, Libatu mo South Africa go diga ANC. Ba kreya tšhelete go tswa ko bo America and everywhere else. Motho former political party within a week una le di poster every street. O ipotsa gore motho o ikreile ka tšhelete. Re sukula ga kana. Go formuwa di political party, they have been built to destroy the African National Congress. Why do they want the ANC gone? It's because ba batla go itirela ba re busetse ko morago. 2024 will be our 2024. Urhulumente waKwaZulu-Natal uqokelene neenkampani zonyango zabucala ukuqeqesha abantu abaneziqinisekiso zentsango ukuze bakwazi ukulima esi sityalo ngempumelelo. Ngokwengxelo icandelo lentsango lithembisa ukuzala amaduna namathokazi ngo-2021 apha eMzantsi Afrika. Eli candelo lalithekelelwa ukuba lixabisa izigidi ezima-80 eerandi, lokama kwiminyaka emithathu ezayo lingaxabisa i-400 million yeerandi. Abalimi bentsango abasafufuza esifundazweni KwaZulu-Natal banethemba lekusasa eliqhakazile kule mboni. Bakholelwa ukuthi le mboni izovula amathuba emisebenzi kubantu abasezindaweni zasemakhaya, kuthuthuke nomnotho wesifundazwe. Laba abangaphezulu ka-600 zokulima bathi bamkantshubovu ekulimeni umbila nemfino. Ngasikhathi sithatha i-license bekufuneka siyokwenza i-tax clearance naphinde futhi kube nendawo evikelekile. Namhlanje ngizwa ominister bathi noma indawo ingasavikelekile kangako ne-clearance asezokuthathwa. Sengiyogqugquzela abantu ukuthi ke bayitshale i-cannabis ngoba ngiyayibona imali ngathi khona. Alibona ikusasa lentsango likhona, kuyakhulunywa ngayo noma ufunda kukhulunywa okuhle kodwa ngentsango. Inkampani Opulence Pharmaceutical ezinze eVerulam yaqala ukusebenza eminyakeni emihlanu edlule. Itshala intsangu esetshenziswa ukuthaka imithi. Imikhiqizo yabo babuye bayithumele nase-Australia. We've partnered with government to help our emerging hemp farmers so that they don't have the same experience as what we've had. So we'll be able to teach them how to grow cannabis. Isifundazwe KwaZulu-Natal sesinezinhlelo zokungamela ukuthuthukiswa kwale mboni. Bona sebene market vele ba trader nabase-Australia nenkampani yase-Australia, so sebezovula le market kodwa futhi bazosiza ukuthi balekelele nathi siwuhulumeni sibathathe unyawo nonyawo manje labo ogogo bale emakhaya sebenale permit kodwa abangakwazi ukuthi ba-operate ukuthi bayisebenzise imboni ibe nkulu. Uhlelo lokuqeqesha laba sebenezimvume luzoqala ngoJanuwari. Londi Khadebe, SABC News eVerulam. Usapho nabahlobo bowayesakuba intatheli yezemidlalo uJermaine Craig bahloniphe ubomi bakhe. Usweleke ngoMvulo eneminyaka eyi-47 emva kokuwa isiqaqa esazilolonga ejimini. Intatheli yezemidlalo Jermaine Craig nobekwa ngumphathi oyinhloko wejelo lezendaba nomzila wakhe obalelwa kwiminyaka engama-20 yaye unabela kwihlabathi jikelele. Igalelo lika Craig kwezemidlalo nakunxibelelwano esuka eCape Flats eKapa ukuya kwisixeko segolide lohlala ligqamile. Unparalleled talent where legacy transcends borders, touches hearts and reshapes the very essence of sports journalism in South Africa and beyond. Bambi bebefudula befunda amazwi akhe ukanti usapho nezihlobo zona zimkhumbula ngaphaya kwemida yezendaba. My dad, he was always ready to go. I remember him working late that night and then still waking up early in the morning to play soccer with me and Christian. We are grateful
to learn how much he impacted his industry and those around him. But to truly understand Jermaine, to know the man we loved and admired, you must look beyond his professional achievements. Ukanti uJermaine ngasemva ushiya unkosikazi wakhe uMichelle nonyana bakhe ababini uMatthew noCraig. 18 years together, baby. It wasn't nearly enough. Ubengcwatywa uCraig namhlanje emva kwemini. iKaizer Chiefs inyukele kwindawo yesihlanu kuluhlu lwamaqela eDStv Premiership kulandela impumelelo yenqaku elinye eqandeni ngakwiphulukwane City kwibali Peter Mukaba. Inqaku lize noPule Modi ebutsheni besiqingatha sesibini kungoku amakhosi sele eqokelele amanqaku angama-20 emva kwemidlalo eli-14 kodwa asemva ngamanqaku ali-10 onke kwiMamelodi Sundowns esenkcochoyini. iCity isekwindawo ye-10 nangamabalengwe alomdlalo. Simanoaka kwa Tenezen, bona rise and shine, Jano ba go tlatsela go tswaka kwa Matulodi, go tsaka kwa Bophirima tla bala ba tsa khole. Abotolo ga sireletsa Prisma. Le gone aba sireletsa mokgoleng ba thula gape ka tlhogo. Abiteko tabola motshamekong. Yalo rise and shine given Mashekenya. Excellent control from Saile. Can he do something? That's a good shot, man, from Equatorial Guinea. But that's the danger that Saile does bring. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe, masijibane kwakhona ngomso ngaxeshanye. Kamnandi mawethu.